Me, me 'mon ket re war va zu gwir. Lavaret em eus deoc'h e rafen ar pezh emañ c'hoant a eo goulennet diganin ober. Met un tammig istor vihan 'mije da gontañ deoc'h mestal a-raok kanañ. Homañ 'm eus bet klevet gant Naig Lomor. N'eus ket kalz a dud ac'hanoc'h aze hag e dije ket anavezet an Naig. Er bikez, honnezh a deue tammoù ganti, me lavar deoc'h. An istor-mañ zo diwar-benn Yann-Tao. Ar medisin a yo deuet ar kozh-kenañ hag en doa kemeret e retred ivez evel-just. Da poent-se, oh, me gaoz e anv deoc'h da paseñ 50 vloaz zo. Da poent-se e vedisined yaouank hag e doa kezegi tont war ar maez, d'ar eo 'm eus aon eus kaet diaesoc'h kaout anezho. Setu o deus medisin yaouank eo, ha kentañ tra 'no bet, kentañ ti 'no gwelet toa edo tout ar vugale gant ar strakoulioù ma c'hiz da lavaret pa eo klañv ar c'hezeg, louzoù frioù, poursal partout, hag a ya sakre bandenn anezho toare. Ar pevarzekvet eo paouez bezañ ganet er bloavezh-se. Me 'm eus bet klevet anv en holl c'hoazh ivez hag e graet Louis XIV gantañ kwa. Met n'eo ket war ar vamm-se oa. Setu ar medisin yaouank p'on en gavet eo, oua, patre 20 vloaz dija, unan all bihan 'vale ket c'hoazh, hag ar vamm a yoa, ou, doare yaouank-kenañ di c'hoazh oa. N'eo ket posubl atav, me'en, e dije bet homañ amzer d'ober kement ma vugale amañ. Setu bremañ an traoù pan oa graet an dro hag en ur lavaret petra ya d'ober tout o louzoù frioù, allez, roet louzeier dezho. Deus soñj dezhañ poziñ er gesion, da goaz. Hag ar re-mañ zo tout ar memes gwele, 'mezhañ. Oh, oh n'eo ket sur kar daou pe dri zo gaftin hag a zo sanailh ar c'hraou-kezeg aze. Hag unan all pe zaou marteze dezhañ ar gwaram bellañ. Setu penaos. Bon, un dra bennak siriusoc'h quoi, hag a daouenn emañ.